Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya na hikayan Este News, Webes, Mayo 9. Mga laray uluhan, ito natin mga sumat, Operation Baklas, pinangunahan ng Commission on Elections, upat kadlaw antes itong piniliay. Mayo 13, igin deklarar nga special non-working holiday, ngan DILG nagpahimat nunhin grabe nga vote buying antes itong eleksyon. Para detalye ito natin mga sumat, itong mga detainees o inmates nga kwalipikado makaboto sila nga piniliay, makakaboto siya nga piniliay ngan may the special polling centers ibubutang itong Commission on Elections sa Borongan, Oras, ngan Dolores. Arian report ni Ellen Bingko. Detainees sa provincial jail han syudad han Borongan makakaboto siya nga Mayo 13, 2019. Ang mga detainee han provincial jail han syudad han Borongan inatagan hing katungod nga makaboto sa tipa-arabot nga piniliayan nga Mayo 13, 2019. Sumalakan na Attorney Bliss Inciso han Comelec Borongan ang pagbotos hini nga mga detainee in Mayade Special Electoral Board nga magdudumhara han eleksyon ha detention center han provincial jail. Kahuman han mga detainee bumotos indadad unan era mga balota ha regular nga presinto. Pananglitay ang provincial jail han syudad han Borongan inaadto ha Barangay Bato. Kahuman bumotos ang mga detainee ang mga balota indadadon ha Bato Elementary School para maihapan irabuto sa vote counting machine. For the city of Borongan, on provincial jail, there would be a special electoral board that would conduct the elections there. However, the feeding of their ballots is not on the detention center itself, but on the regular presinto where the detention center is registered. For example, in provincial jail, the presinto is on Bato. After they have casted their votes, their ballots will be brought to the regular precinct in Bato. Sumala pa kan Attorney Inciso, ang mga detainee nga mabotos indiri pwede botosan ang mga lokal nga nangangandidato. Ang era la mabubotosan indusi nga senador ngan usa nga party list. It proseso it pagbotos sa mga detainee in pareho pagbotos sa mga regular nga presinto. Hirain magtitigang pagbotos it alas 7 hit aga nga daka alas 12 hit kulo. Tikang han syudad han Borongan, Elena Bingko, Eastern Samar News Service. Samtang mahugot na iton pangandaman hiton Philippine National Police para hiton ti arabot nga piniliay niyan hiton Lunes. Report ni Grace Enahe. Malinis ngin mahimyang eleksyon inianhingya pan kadamaan. Hapag kaya na puspusan ng preparasyon ng Philippine National Police hapagkikipagsumpayan ng Commission on Election Officer para hitipadatong eleksyon 2019. Sumalakan Lieutenant Police Angelo Leo Service 13, kada presinto may mga pulis nga nakadetain. Ang mga far plug areas naman nakatoka dito ang mga counterpart ng Philippine Army. May nagihap mga quick reaction team tas mga augmentation roaming tika nga Eastern Samar Provincial Mobile Force Company. Basan era evaluation, naglabay nga piniliay naging malinaw ng organisado adto. Ginahangyo na manera nga tanan nga kung may man makita nga problema nga diri mag-alang dumaop han mga kapulisan. Siring pa man ni Lieutenant Police Service 13, basan era assessment handa na hirante pa datong eleksyon. Naghatag-ihap hingutaay nga mensahe hi Lieutenant Police Service 13 para hingatanan nga magborotos. Base na assessment na base namon pakipag-ugnayan na namon kan attorney Kwan hamon liwat nga side of police ready na kami. Sir, Siring ko pa babalikon ko. May dani yung mga kandidato nga gisusuportahan labi na ini nga mga party both mga parties ini nga mga sana ini let the process itong election process kuan para magkada kita mahimbyang. Ayaw lang natin ito ayaw kita paghimuhin pitad na agat, isamok.
Tapos, kung ano man, kanino man suportahan niyo nga kandidato, ipahagit talan kuan mo pengano. Pabayan talat eleksyon magbaga mga maimyang para wala kita problema ma-encounter. Sana at the same time sana ang mga katawan liwat magang bumutos, inaagad ko bumutos ang mga botante. Ang seguridad ngayon atong kaligtasan laan era hingyap nga matuman. Tikang dinhihan syudad Borongan, ini VW Patrol numero 16 Grace Inahe, Eastern Samar News Service. Samtangan final orientation ng mga diocesan volunteers itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting kung PPCRV in Ginbuhat Kangina. Report ni Hazel Lianeta. Kasumpay itong piniliayan ang Mayo 13, 2019, igindumara ang general orientation han PPCRV volunteers ha mga parokyahan bugos nga Eastern Samar tikang hipapad pakatulawaan yan ang Mayo 9 kundi iniinikaduhan na kabeses ng ginbuhat pag-organisahan angay pagbuhaton yan ang ati parabot ng eleksyon 2019. Ano ang nila bubuhaton during the election? Ang pagkuliktahan mga election returns han mga parokya ngahin an pamaagi paunanon hiya pagkuha an mga hub nga tikang nahiran mga parokya tagduduhala nga mga volunteers kay hira na daman an mag-instruction, hira na daman an maghataghin pagpasabot hanira dito mga igreba dito ilang mga parokya. Hini nga nasabing orientasyon, ginbuhat daman ang panhatagan IDs, mga appointment letters, nga pag-finalize ang list of volunteers. Tikang din niya syudad Borongan, Hazel Lianeta, Eastern Samar News Service. Ngan region-wide Operation Baklas, pinangunahan han Commission on Elections, ading ang report ni Hazel Lianeta. Nagdumara ang Commission on Election Operation Baklas yan ang Webes, Mayo 9, habugos nga rayon 8. Kasumpay hini, ang election officers itong probinsya Eastern Samar inakipag-organisahan Chief of Police ng DPWH kundi ining Operation Baklas in ginbuhat pagtanggalan mga campaign materials sugod na layton banners ng tarpaulins. We have been directed by the RGSAC or the Regional Joint Security Control Center during our meeting nga magkamay-ada conducthan region-wide Operation Baklas. Bali, itaton mga election officers in coordination with the Chief of Police and DPWH magtatanggal, okay? Mag-tear down itong mga unlawful election campaign materials. Ang election officers ng syudad Borongan inag-focus sa mga campaign materials nga diri adha proper nga lugar sugod na lang mga nagpakasabit ha puno, ha mga barangay or government structures nga diri man identified nga common poster area. Samtang, Attorney Karen Kahipo naman han Provincial Commission on Election kaupo ng PNP inag-focus sa mga oversized nga mga campaign materials. Sigun pa man ni Attorney Kahipo, wala ini ka-cover nga tanan darahan kadamo, kundi usala kaadlaw ining operasyon nga darahan mga meetings, coordinating conferences nga ira paginbubuhat nga preparasyon pagtaga-eleksyon 2019. Sering paniya, ining operasyon in ginbuhat na naglabay nga semana, pero darahan mga nagpakasabit nga campaign materials sa mga bawal nga lugar katapos la ini pagbuhaton, naghatagin konsiderasyon ang COMELEC kay patupad na daman ang Operation Baklas. Tikang din niya syudad Borongan, Hazel Lianeta, Eastern Samar News Service. Ngan pira kaadlaw antes itong piniliay niyan itong Lunes, nagkakagawas itong mga reports bahin mga aligasyon hin vote buying o panhatag hin pukip hin mga kandidato. Report ni Sasa Kitor. Upat na lakaadlaw antes iton piniliay, nagkakagawas na iton mga reports ngan alegasyon mahiunong iton vote buying. Diri la dinhi ha Eastern Samar kundi habug-os nga Pilipinas. Pero dinhi ha Eastern Samar maada na nagkakagawas nga mga alegasyon hin mga kandidato nga nagtikang na panhatag hin hukip. Didaahan exclusive interview kan Attorney Karen Kahipo ang Provincial Election Supervisor han COMELEC Borongan. Iyagin klaro kung paano mapapamatud-an iton vote buying ngan sumala pa iya may ada na hini pending cases din hiya Eastern Samar. Actually, it would be easy if the seller would cooperate. Because under the law, if the seller would cooperate and ma-excuse niya from liability. Okay? So kung ma-testify niya against the buyer. Kaya under the law, both of them are actually liable. So kung
ma-testify, baga magiging buwang ka, state witness, kumbaga. Pwede kita maka-convict. So, Kinanglan ma-prove nga ginsugo ka ang kandidato. But anyway, both buying and both selling can be committed by any person. Bisan diri kandidato. true. So, ikaw, pwede ka sabihin nga ginsugo la ako. Diri actually ako itong buyer. Now, kinanglan i-prove na po prosecute na talagang ginsugo ka. Pero kung diri ito ma-prove yung ibang tao, ikaw polagol. So, wala talagang kalusot. Actually, importante lang na may ada talaga Ma-testify. may talaga magreklamo. Yes. Sumala hiton COMELEC, nakakaalarma iton insidente hiton vote buying. Rason kung kay ano nagporma inhin task force nga matutok para naman mabantayan iton mga sugad hininga panhitabo. An anti-vote buying task force ingin ko kumponer hiton Philippine National Police, National Bureau of Investigation, ngan iton Department of Interior and Local Government. An IBP on Integrated Bar of the Philippines inaghatag gihapon ang irasuporta hining anti-vote buying task force. Sumala pa hiton COMELEC kapag kaya na waray pa formal nga nagrereklamo mahiunuhin pagpalit ng pagbaligyahin botos haliyuhan mga aligasyon nga na-report sin vote buying. Padayon naman iton ira kampanya nga panawagan hiton mga tawo nga kung may adaman hikitan, mabatian o mahireport na kasin vote buying, informal nga magreklamo ha COMELEC o ha pulis para naman mataganhin kaangayan nga aksyon. Tikang Didihan Syudad han Borongan, sa Sakitorio, Eastern Samar News Service. Magpapadayon itong mga sumat, kataliwan lain mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang han newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Pabaligyan butos, dapat kalimtanan. Adama butos may buang, ayaw pagpadara, hindi walang justisya. Kabukason unahan, ukit iwarana, may 13 linisa. Adama butos may buang, ayaw pagpadara, hindi walang justisya. Kabukason unahan, ukit iwarana, may 13 linisa. Sana kandidato it makadiyos it naduduokan hin kuan hin butante nga anytime nga ada hiya maski ada hiya gawas sa duduokan hiya na arawan hin bulig ngan diri naman laduro ka kurap kay maraman kita yan nga panahon nga waray honest nga kandidato kung ada na posisyon amo na itong era trabaho nangungurap pera pero ito man nga may simpatiya hindi yan kasi tao naugupit bungto kung hain diya asya ito nit ako gusto nga kandidato nga akong bubutusan niya ng election. Salamat. Gusto nga butusan nila ng election is itong taong mga kurap, itong taong mga mabuligon, hipiya kasi taong na may gihap niya takot sa years. Ang akong basehan ng pagpili mga politiko, federato na election is konsensya ng kasing-kasing. Ikaduha, it ira academic performance, anong ira mga experiences.
Este News. Ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Nga iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News. Mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Usa nga magnitude 4.1 nga linog ang nakabay ug San Julian Eastern Samar yan ang kulop. Sumala hiton Phobox na hinabo ini alas 2:38 nga ng epicenter in 77 kilometros northeast hiton San Julian. May ada ini halarong mga 36 kilometros. Inabat ang linog ka intensity 1 dinhi sa syudad hiton Borongan. Waray naman ang mga danyos nga nahitala. Nagsiring ang Phobox nga ang linog in aftershock pahan 6.5 magnitude nga nakabay og San Julian yan Abril 23. Usa naman nga magnitude 2.3 nga linog ang inabat kakulo pabungtuhan giwan. Pira ka adlaw antes iton eleksyon, ginaagat ni President Duterte iton nga tanan nga kandidato nga irespeto iton magiging desisyon hiton mga botante ngan pabayan hira nga makaboto subay hiton ira konsensya. Sumalay iton presidente kinahanglan irespeto iton tindog iton nga tanan nga mga mulupyo dara kay iniamo iton demokrasya. Utro gihapon hiya nga nagpahinumdom ha pulis ngan militar nga magpabilin nga neutral didahin nga eleksyon. Ang presidente inupodhan mga kandidatohan PDP laban didahin usa nga campaign sortie ha Bohol nga Negros Occidental. Igindeklarahan presidente iton Lunes, Mayo 13 nga special non-working holiday. Ginpirmahan niya ang proclamation number 719 iniin para matugutan iton mga tawo nga makabotos. Bubuhaton iton midterm elections nga Lunes kundiin sa 61 milyon nga mga Pilipino iton ginlalauman nga makakabotos. Nagsiring ang COMELEC nga target nira in 80 nga dahin 81% nga turnout hiton mga botante. Samtang andam na iton pulis ngan militar para bantayan iton bugos nga nasod kataliwan han panawagan han presidente nga siguraduhon in malinis nga eleksyon. Posible nga magtikagrabe iton mga incident hin vote buying didahiton ultimo nga duha ka adlaw antes iton eleksyon pahimatnon ini hiton Department of Interior and Local Governments. Sumalakan DILG spokesman Jonathan Malaya usa nga interagency task force nga pinamumunuan iton COMELEC in magmomonitor hiton mga incident in election violations nga posible gamiton para magsalwadin mga disqualification cases kontra hin mga kandidato. Nanawagan gihapira ha publiko nga bumulig para maudong na iton vote buying pinaaghin pag-report hinsugad nga mga insidente nga dahiton pulis o di man ngani nga daha NBI. Ang COMELEC nagpormahan anti-vote buying task force nga ginkukumponerhin mga miyembros tikang iton PNP, DILG nga NBI. Iniinhabot nga hin mga reports sin vote buying habugos nga nasud. Diri kumbinsido Senator Panfilo Lacson han matrix nga igin pagawasan Malacañang kasumpay hiton plano daw nga destabilisasyon kontra hiton gobyerno. May ada niya duda didahan diagrams labi na nga naging upod didahan mga igindadabe hira Heidelin Diaz usa nga Olympic medalist ngan ang broadcaster nga Gretchen Ho. Kung hinuman daw ang naghimuhan na sabi nga matrix waray ini mag-research. Siring ni Lacson igindoon pa niya nga ini nga tawo o ini nga mga tawo inwaray kalabutan ha politika. Hidiyas inaghatag pangaring hindako nga dungog ngan hiha aton nasod. Sugad ha nauna nga matrix nagsaring ni presidential spokesman Salvador Panelo diri hira maaram kuntikang diin ini labot laha pagsiring nga ini inusa nga intelligence information. Ngan para iton mga sumati kang halangyaw, gin-aprobahan han parlamento iton Singapore in mga balaod para makontra iton fake news. Ini nga mga balaod in magtutugot iton mga otoridad nga igmando iton pagtanggal hin mga online content. Nahipasa ini nga balaod habut nga hin mga pagbatikos ngan oposisyon, tikang hin mga tech companies ngan tikang hin mga human rights groups. Tinatagan iton mga government ministers hin poder nga manduan iton social media sites sugad iton Facebook ngan Twitter nga magbutang hin mga warnings didahiton mga posts nga ginkukonsiderar hiton mga otoridad nga peke. Kung iton mga posts in mapamatud-an nga malisyoso ngan makakahibang iton interest iton Singaporean government, posible magmulta iton mga kumpaniyahin maabot 1 million Singapore dollars. Samtang iton mga individual imposible mapreso nga dahin napulo ka tuig.
Nagsaringan Singapore nga kinahanglan ini nga mga pitad para maudong iton pagsarang iton peke nga impormasyon nga kaurugan inagigin kausahin kawara na pagtapod iton mga tawo nga dahiton mga institusyon iton gobyerno. Nagsaring naman iton mga rights groups nga ini nga balaod in pwede makaapekto hiton mga diskusyon online sugad man gihapon dako iton epekto hini nga dahiton freedom of expression. Nagdarhog ang Iran nga ira ipapadayon iton enrichment iton uranium sa kubhin sa 60 dias kung mapakyas iton mga world powers nga magkamay-adahin kasabutan para han ira 2015 nuclear deal usa ka tuig kataliwan umatras si US President Donald Trump kikang han kasabutan. Nagsaring Iranian President Hassan Rouhani nga maudong iton Iran hin pag-export hin uranium ngan heavy water tikang iton Iran nuclear program usahan mga requisitos didahan nasabi nga kasabutan. Iton uranium in ginagamit paghimuhin mga armas nuklear. Ginpahibarunahan Iran iton Britain, Russia, China, European Union, France ngan Germany bayin hini nga era desisyon. Sumalakan President Rouhani nga iton lima nga mga nasod o kung bumulig itong limang mga nasod itong negosasyon para maabot itong Iran itong mga benepisyo, ibabalik itong Iran nasod itong iya commitments subay han nuclear deals. Kung lumaposin sa 60 dias nga waray anuman nga aksyon, iguudong itong Iran itong ira mga pitad para i-redesign itong Arak heavy water nuclear reactor. Ini nga mga reactors inaghihimo in plutonium nga ginagamit daman paghimo hin mga nuclear weapons. Ngan para ito naton weather update, alas 12 na nga kulop ang low pressure area nga ginmo-monitor hiton Pag-asa inakitaan mga 925 kilometros sinarangan hiton hinatuan Surigao del Sur ngan aada pa inihin sakub hinusa nga intertropical convergent zone nga nakakaapekto hiton Visayas ngan Mindanao. Darahini iton Metro Manila nga iba pang parte hiton nasod in magiging maarom may da mga pag-uran darahin localized thunderstorms. Iton Visayas, Occidental Mindoro ngan Palawan in magiging mapasok pero may ada mga tigda nga pag-uran labi na hiton kulop o temprano hanggang. Inan mga notisya nga nahikayan Este News amo inihiiden. Mobay nga oras, salamat ta iyo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang ha newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.